Shvngbe svng pàmvrà shvngbeí gvray mòngzø̀l lòng vtōshì laq lú ni. Dèni pvlacè nònggùn lushìlv́m nònggùn vzíkélv́m gvray mòngkà nø Màkó dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 14 ciq kèní 29 ciq vdùng taq kèní íe. Mòngkà vzv̀ng røshìlv́m wàí tìløp Yohan vgō tut nò we Yesu ang móng nø kayv́ng mayv́ng shvngá mì nø Herod koqkv́m mí gø tá bǿà. Wedvgvp tiqmaq nø tìløp Yohan shì yv́ng kèní zun lú ngì nø dvdvm vtiqlv́m Jon nònggùn bv̀nlì yadv́ng pv̀n wàò pà íe wae. Tiqmaq nø Eliya í pà íe wae. Vrá tiqmaq nø ang nø darì kàdvtutshúrì dø í we tiq pè íe wae. Í we Herod ní tá bǿà kvt nø ngàí vgō tut nvpmà pè Yohan wepèni shì yv́ng kèní zun lú ngì pà íe wae. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèni nøngmaqí tá lú nì we Màkó dvbùshv̀ng mòngkà taq døngman we gvray dvrá gvray mòngkà svng vzaqshì nøtní dvsha ngò nø gø̀nshaq lvpat vpnúngshì bǿì we tìløp zíshú Yohan lvpat mvshǿr tvrà svng mòngkà taq tá lúnshìe. Yadang svng dvda mì nø nøngmaq a lì we mònggàn rvgaq yachv̀ng mvdv̀m taqø døngman we dvrá rvt gø̀nshaq vpnúngshì nø shvwi tìwàng shóshì bǿì rì gø rø mvzǿnshì høq mvme v̄le. Nøngmaq gǿ vrv̀m mí gø mònggàn yachv̀ng mvdv̀mø a lì we shvrà yv́ngø shvla we bv̀nlì shvla we tvrà shvbóng shvmvtshì rà tiqlùng í lúnlv́m rvt vrangshì we taq kv́mnøt shvdøngshàì we taq døngman lòngò rvcv́ngcè ku cúnshì lúnlv́m rvt dvzaq dvkv́ngshì laq lú ni shvkse wáshì laq lú ni wvng dvshat nø nònggùn zimyøe. Shvngbe svng oqà.